Tini pasalo Tripura Mothani Beri Bedek Ambasani Tripura Women's Federation iba TWF Tei Tripura Motha Shikla Bedek Youth Tripura Federation iba YTF ni Bekhaktei Ambasa Bukhasteni Kasimchora Village Council ni Kaisni Kamini Beri Rokno Bage Rijak Khakutung Tini pasalo Kasimchora Panchayat ni Noklau Tini cungoro Kasimchora bisini unggui burui TWF ni sini unggui cung tini khutung baklai mani Kasimchora bisi ambasa 47 ni simi kais bini bisi ngotong mani cung burui motha unggui tini burui rok buskango agok lai manani chini tam hinai kanmung chumung amorok bo oste buini yagonok lai kha hanmahai oborok no chung buskango taibo aguguina harmanani bagui chung taitok loi mani amano tui chung Kasimchora bisini buma bodol ni ungui tini chung khutung baklai mani ungkha buri rok bo nijini takmung lubmuk no taibo buskango aguguina manani bagui chung tini ro তাবসে জরতে মানে কয়জন ন রিজাখা tabuk sa jora tui to 28 jora ongkha tabuk chung taibo baklai ni tongo amor je phainai rok no chung riwi tongo chini Kasimchora bisio 7ta para tongo 7ta para ni ungui je tam hinai nijini tamung lubmung no hamjaknai chini bukhuk sangno chung amhai rungnai rok no nai jeng mari kha rungnai sini bong ya je chugya nukmung rok no chung sai haike chung buskango hungui bahai ke nai khaplai langmano ono tini chutino ro panda khaimani আচ্ছা বাইঙ্গিনে সিনেমা কি সারে গেরে ani bumung hangke Sarothi de Burma ani para hangke Khusirai Thapur para bisi hangke Kasimchora Tinoro khutung bangjago song notno boro protek 1 kilo khaye ba 1 kg khaye song tinoro khutung bangjago ব ব বিশিনি বাখানা tini mo Kasimchora Ambasa sub division ni under Kasimchora village council মানে কয়টা বেশি বাখা tinoro song jana moto onek bisi no baka sini Ambasa sub division lo 15ta bisi tongo 15ta bisi ni bisingo prai obahai 70% no bagjaka 30% no tongko aboro bokisu din pore no bagjang song khobor mangka আব কোন TT ADC songje sini ADC hapang phaimani yagulo sini bubagra bibinno kami bibinno amchai rogo sini bubagra om haino je bini ko neta netri rongno bini neta netri rongno yakti khulaino sini protiti kami amchai rogo protiti bisi rogo sini bubagra om haikeno jara saya sugya koroi bigra nog nukhung rongno kobangma bibinno jini sini bubagra khairogoi mawbai manai khuni rog kobangma bagjaka ama haikeno tini sini Kasimchora village council bo sini bubagra netri tini onusare no sung tini sini ongkone zonal hoite sini oro zonal village secretary tongo sini village secretary ni yakti khaino sung tini o khutung rona naharoi sini Kasimchora village council ni sini oro tongo buma bodol tongo YTF tongo tai Tripura Motha tongo sung joto milioi no tini oro phai manjagoi sung sini Kasimchora village council ni jonogon rokno tini protek borgo khorokchak borgo sersa khaye sung tini khutung baglai jago আচ্ছা নি সিনেমা কি সারে গেরে ani sini mo Kasimchora village council ni kaisa chairman নিন বুমকা Sasindra Dev Burma